Kuti WhatsApp wanga wapanga izi ndipange bwanji kuti abwerere nde ngati WhatsApp wanu wapanga ngati izizi mwangati screenshot iyi yabwerera bani iyi ndiyo chita kuiputa chifukwa kuti apa ikuita kuonesa mwamba mkuti ndi WhatsApp GB amene kugwiritsidwa ntchito ndi WhatsApp GB ndi WhatsApp osavomerezeka ndi ina ka WhatsApp ovomerezeka ndi WhatsApp Messenger ndi WhatsApp Business. Ngati simugwiritsa ntchito amene wamugwiritsa ntchito ine FM WhatsApp wachina transparent ma WhatsApp ambirimbiri osiyana ndi awiri amene ndatchulawo ndi kuti bani imeneyo mukuchita kuiputa dala. Ndi WhatsApp amabana angopanga detect samakuchedwesani amakupasani bani. Ngati lero mugwiritsa ntchito ma WhatsApp omoda ziwani kuti ndi kuti muzabanidwa ndi kuti vuto sizakhala kuti muna mageni phone kwa kuti ena kumabanidwa kwa kuti phone imene agwiritsa ntchito mwina ndiyo poyira zina zake ndi akumatha kumabanidwa komano nanga mugwiritsa ntchito ma WhatsApp omoda ndi kuti bani mukuchita kuiputa. Ndi inoyo solution yake ndi kuti musinthe WhatsApp muyambe kugwiritsa ntchito WhatsApp Messenger kapena WhatsApp Business. Komanso amene mukumana ndi era ngati ipi tinatulusa ipi yake sikuti inali ya nyimbo yake inali ya WhatsApp bani omwewa ndi mungopanga izi kuti mukayionere ndi kuti mukayipeza ipi imene chimene mukuyenera kuchita ndi kusegula YouTube kenako mpanga apa pa search mpanga search kuti Kamlanch Tech kenako musegula channel chimene chibwerecho olo pa video iliyonse pamaoneka icon ndi kuti muyidina kenako mupanga apa pa subscribe kenako mupita apa pa playlist kenako ndi yalembedwa kuti WhatsApp bani album or EP ndi mukasegula kumene kuku mukapezako ma videos okhuzana ndi WhatsApp bani mene mungakonzere mene mungapewere ndi zina zosiyana mukazipeza kuti kumene kuku. Nde basi tiye tionenso ku video yotsatira.